raja ni tulang nang hula-hula namin sa luna. Marhitehon dia kagok kutujo namin ron tutuha muna. Di naman abot kami pagkilang muna. Tulang na burjo na tulang na lulili. Hupagkilang kami no di patikyanon. Ay natyo riyong di pagkapaso. Dinaroha muna hula-hula namin. Tarlo do kami na kahatan na uli hata pasu-pasu sa kamuna. Tarlo mo bima. Siluan na tulang namin. Marhitehon parbuay-buay. Raja itulah bersama Tuhan. Saya di jalur badan main, di jalur tu dinami dia kapar dalam muna hasahatan ni parlubir. Asa firman itu poki baul-baul percaloan. Firman tu dinami saluna dalam muna. Lucu-lucu ma pangombohan. So ini mah dia kapar dalam nama Tuhan muna raja tulang kami. Mau lihat. Orang tahu marita para datu sana yon. Memang setuk masagorang dope dia kahidun roh kami dia kahatan nauli kahata pas-pasu na pasatang muna Tuhan alay buhat tulang ano matasi kopi dia pasatun ulo sana bakamu Tuhan so dia matulang usnurata Robla gakin ang koro alas mo dito siya buhanin no isi man nakapasok ko claro ato karoni ulo namin si Jalo titi marak kundo odorana asa tinahu baik natio dua penuhatan baik madu kami kundo si titio jala padong ma tukut dang asahatan tulang di persaraton asa barbarita mamuna raja ni lauda so manima suasa kami si mamora manong dawate kami maamuru jadi soalnya dihita sa mga kasong parborote wabatya kajujun ng bruta sa sararata jadi dalam mau bitar mamarang nomor tubuh si pito ama isi meta ada kepada kukatata sarada meta la soni majamu dia rasa ng nami dia karena kukatata dos marata sarata meta la soni mata mau bitar na raja di tulang nami si manulang dos marata di salung ulo nami siya kanga sa sisakyan sarada meta de raja la soni mata na raja na tutua pamarenta dari kami sarada memang nang soni dihita na marasa saluta dia kasatata sarada meta tupa mula duri nami nebo kami do sarada meta kami misalora satu dia kahatan ni malam ada kusara silu pagarung du silu pobi tupa pilih kerana makataw di kasahata buhungnya darah putan ugade atau makataw na hitam buru maulate ma di Tuhan maulate mang di pertemuan terbesar tikon hebat kajujumnya Tuhan misaluhuna raja ni ulah guna do dia karumpungan nami do dia kulon nami mengajutung sahatan zon marhide marhai pason siana mata di bata ala nila suran nami yang bulu dia kapusur muna asa dotong partikanon dia kala suran nami di bokamro marhide dia kala suran nami ima ABB ngata sultana marhide dia kapur perdupir asa supo masona tahu kilo nami asa krimina poki bawa kesamotan kirma tadi muna marhide dia kolonon hujujuma dia kabangunan mati jelas songon ini pemburu dia kesana nami di kersuran nami di bawah kami di songon ida si pelahot asa marhide dia ketemu nami loh mampas-pasunya bata-bata tuh bisa sarunga di kerma jalo lah songon ini pemburu di bawah kami son dek kena gacang dek kena mokmo dek kesitio agia matutu dia ka marhide dia nami
Mau kamu dek kapasolion. Asal dek gacang mon. Asal gacang beri tergabe. Gacang tertawaras di kota masa kamu sauna. Hamuna paburun nami. Asal dek kisah amrijon. Sa pasu-pasu ni mata-mata tuang musaluna. Dapat dikina orang burate. Pasal tunai mutuna. Langsung ini dapat kami. Dia tahu lemak telak kita lemak teh. Lomang nomor nagiya. Totong orang butuh kami. Asal totong nanti kita menaminya penggadean. Niat perlangsung kita kembali mata tuang musaluna. Mar tidak kita menami. Amang baru. Tu semua kamu terpatu pahami dia kan suruh nabi. Asal makor dia kapas-pas betul musaluna. Dia kerana jalo. Asal cuma musaluna tahu tua dan nabi tuang musaluna. Asal bagian nomor 1 atau nomor 2. Orang sambil rasa dulu milik kerana satu. Ipas tamu rasa dulu nabi. Dia kerana jalo. Itu namanya deh. Babar kau dalam do di batu bahu musik. Dia kerana nami diambul perjuangan patu nami. Karena ajar soli menarote. Asal terjalo perjuangan mana peke. Akhir patu nami. Taduk naman kan perjuangan. Masa setelah lomba, tak boleh asal
pasaton jaka sinasiwa nami marhite saluna nang padogo kami na kautuam saluna ala niya memburu di saluna ya sama korang jaka pas-pas utuam saluna jaka macalo asa jumpa masawana tanah kuro nami tuamu saluna rajang nami asa bekisibali yang maju di berlapo harus sampai sinulong karena pasaton di pas mahamu jaka na macalo so di mata nami rajang buru sanhan rasul mardo memberade Gaba salah horas tulang Raja nami Raja Nilaula Las rohanami di pasaran kasenario di narohamuna tutu dan kahuluan nabi nampak nama hula-hula nama raja na tua-tua pemerintah paglahuria las tutu rohanami saluhuna dia kaharunamuna di mana tulang nami tutu dia kesilua na gudang Imam Marteon dia kaperbuapir tulang na burju Rupajalok kami mai asapin mapok kibaru bau kupacalokan firma to di dalam saluna lucu-lucu ma dia kapang matutuan baru tarlu matutu na di depan di tulang nami mada kena gajang dan keupa ninjal nami non bersama Tuhan memasuk-masuk asa gajang matutu bertagabe gajang bertahorus dia kahami anak muna si mamora nak sonima dia kaida si pelohon selohon matutu dia karagam ni pasu-pasu na satu tay atok tulang rupa jalok kami may di baga salah seloha asa sikok madohon namin sa upasa asa mumbo matong di tegulamo kacang mga kebalilang oras mahami na si mamora ada kena majalo di pas muna ulala namin di namangalaya so kanina suara majalo sa kami anak muna si mamora gabe ala itu lang hula hopan patikino asa totoo dia kalasara nami dia kemautulan nami asa bedang mana amang di samosir mualtio di parapat penatapan bedang mana situ tio las pada budak mematua sahata
Ala tetong do di ramau hita dilihat kesehatan badan tu hita terlumur madi pertikela tulang nunga rohami tu alu pemuna dina pasahaton indah halas dohut juhud ngamar tanggo naburan tulang naburju mula betul sono nabu betul pahami siam mek di pamer muna dang nahwar tamel tulang ale mula betul sono nabal gaber muna tulang nami dang nahuda perlu hami ale las muna dia kena majarosa uli do tutong nami dia kena pasaton atau hor sama muda ada komanjalo si raja anu hulu nami salut las marana perato soalnya masalah sekami Tersalam. salam. Terima kasih Senador matutu majalu pas perwa seripeon baru nami nagami parmen muna anak muna naga behela nami obar dia kaulan sila siroha tiba Senador roda hamar aja lula muna imam marga situmor pas hato deki upa deki nagajang nabi nuat sian ait natio asa tutong makor dia kapas mo tuh serunon asa dikesa mon asa sama pagkaben sa parorason tarlumumi masapas pasu na matembatato misaluna dia kena majalo raja ng bru tusok na pinabutan pati pahami dia katamyang namin do asa tutok tuso no daputan dia ka pacaparan naro kamu daputan dia ka pasipasu do dia ka sinasiwa tuso no tusok na pinabutan pati pahami dia ka deke asa makorhon dia ka siroa asa chupa sona tanang kudo namin asa bago na maratu matulong marubean hawar sami raja ni belum dikar bersatu di pas mamu sana dia kena majal semua tanang oke salam masing-masing di Pak Salim malu semua salam masing-masing mati jolat ya masuk ada kitulang ajan sori matu ambu tulang nami semanula biasa pertiket tuamu di kana bersatu dek upa muna dua mempelai ya teh dua gasatikyon rodo kami tulang muna simanullah ima di nama lasni roha kamu hutolo pihami maatongi ima na bahotop pardonga sari peyok kamuna nang di julu kamuna siang di bata marhiti hot na poso na nakilona teh jadi di song kami tulangmu rodo kami di bahotop sakka pedok tahimunai di na bahotop pardonga sari peyok muna bahotop name tongi dia kataringo dia kapuda ni oputta si jodoh tubuh di pas hatop deke upa ima deke simodur-udur nahu tau kami siang aik natio deken kencang martangnya kami itu debata angkiat matok tang asir rohani dewata tuhamuna na dua dilihon maroha nasatahin sauduran tudolok tutorua kamuna na dua dinalau mangalului narikot di bagasan parngolum muna jala toktong buat kami ima deke naga jangon tang yang nami itu debata asiro hana toktong di marhitio sakap muna dua di batulus saat mahamotong segajang umur hamuna dua ima bere nami bawa dohot boru-boru jala toktong sian aik natio mohon buat kami asa anggiat toktong diari namangi huton asa tukama di hamu jupang maatong bolelau hamu dudolok labot tamu mapapagana lomak lau kamu tuturuan jumpa kamu matong mual natio na lau tio muna lau inu muna di bagasan parmolo muna jalan tuk toku katu pahamar itu nindah las marohani badan muna uli marohani tok di muna asang giat di bardonga sari piong muna tok tong saor diak kadame dohot holong di hamuna na dua jalan tuk toku katu pahami imahot mau dipenggap pasu mamasuk matung amat tari bata disaluhutna nadiulah di tangan muna dohot toktong dilak kamuna dohot disaluhutna gulmet ningolumuna diari nama nguton jadi saluhut sawaran nami matong asa sahat dia kanauli sahat naringgan dia kadeke upana hubatu bahami tuhamuna
dohron nami maatok songo padok nina tua-tua bagot matong nomor hal tu dia kata di rubiang bahoras mahamuna dua nama jalo suak soni mahami tulang muna nama ngalian mardongan maulid matutu salam salam tulang tak mau lihat apa tulang ada saling mau lu semua nukur kami itu tulang gabe amang bro pernah sama apa Ikhlas. bertulang oh Makas nilo ko pa matang nami magulutulutod din nami. Iban na sungni kaya nami dung di pa lumuto hatta ho tuwarong baru tumorangong. Bisa mo patubahami do idal nas ma badan mo mga tunong nas ma napatodyan mo sumuni di tinamokmok mokmok ma badan mo mga tunong mokmok na titiyo na maparnihapan mo di pasok-pasuturan di na rumah tangga na beruhan mo sa ato sa rumah dua ang nilunok ko matuho gare at lagi po ng rumah tangga ikon di jolo bayinom di bata ng atong rumah tangga nila unang grupo ko sa atong nasa liyog mo di bata ay iba na doon na ito mamasumaso-hida sa loob na jadi sungan hata ni Dikyo lorok kuma sungan hata ni Nabatuan naman doon nagok doon naman harto gulong doon naman rugi horos maho na madyalo borok kon ipas na mahami at katulang mo doon at tulang mo na mga niyan salam. Ada tulang sebagai suara. Malu atau bang matutu bertagabe, kacang bertahoras, dak kami pergele umuna simamora. Kami, ima perkara itu dikongsinya di hutan, bawa do buru-buru. Asai, bertemu julang nang, godang hombar cuci. dinahot macalo pas-pas perlu sergio nga borong nami rak doh tidak nami takasuhan tutu marpanukun habung matututuran tidak nami
ima boro di paradatoni hangdurinan mamu ape amang boro diaka udo sareron disawan andoli di jalo hamido ima sinamo ni borutang ima natong hot boro muna jalan basatikon balgado hangdoli di jalo hami sinamo ni borutai asa toto makor di kapas-pasu tarmul madihita namar kang namar hanggol di sana pasadon nami ma tuhamuna sinamo di borutei nang di jaluhan ane di sumate hanggol ni nabutar jaluhan terpatu pahami tuhamuna asa ta sada tabi kita sada nak sada bolu dua kita molo dindok apa sada dua hanggol ni tu sumate nabutar terpatu pahami asa makor de kapas-pasu tarlumol na di boru nami borumuna hela nami ima beremuna asa sadata mekta tuar na bangun asa marite de kapulu lesile tubuh la tubuh skoru dulu di batu lesile tubuh na tubuh boru dongan lesile saramu matua ya tutok pas tua ala ni tu sonope alun na bota mami las maramu de kamajar sunma ata nami amagul marbu murate asahar Allah Maulati mandi Tuhan. Kami pitotong kemaduk maulati dia mona matung toho behamu anak gereja anak tidak bisu iman apa yang tonan yang penting di jalamu si boni sinamak ni boromona di bagi kamu Tuhami tulang ni heramu sehingga mak tak ketika ni waktu soal hata ni nama dua manangaha udon ni gelim tahun bolo kamu ijulu kami madi pudi kabe bolo kami dijulu kamu madi pudi jadi ope donok kudo tuh itu baru kasihan molo di jalu nami baru bingo itu lah jadi kami be mertangi yang go do apa do oma saya rumah tangganya bahagia mahamu tua lala tua sikoro tua anak mahamu tua boru nampai di tanah perserahan ini totong matu hatta nama masuk di perjalanan di gulumu alai kesan tulang unang lupa martuhan Ilo sidohonok Tuhan buat Jirohonok kuma tadi pulimi hata siap kami hata mina dua si orang-orang na pratana-tana orang mas sanggo menutup kebadan bihi tapanu dew saya tundit ta mga sigonggongan ya permusim nami Agabe mang be yang masih jalan baik kamang godang nama sejalangan ini Tuhan mau na aman. Unang diberi kabar dari Yesus.
sudah siap Tuhan juga memang kita hujan jadi Ismail Rasul akan mati semua saya bahagia Matanggani hamu si mamora songli makadok nami amang ala ding mga pehon kulos patsa memahami asabek kamu majolo musik na partusi Romeo Ulos bersamamu Ulos nangis hingga celakmu Rasamu waktu hari rasa Diberi nabi Airo Tuhan Berkamu na musiki nama lo nami. Jadi pula tema di Tuhan parpor rasul madida. So kata ni kami si maduamu nak kinon kelap. Korok dohami si maduamu. Aku masih maduamu nak siap pudan dipakar. Tupe tanggo si kopa di son sude sesuai ala di pertikian naringkan. Arina naringkan arina udi tanggo kami. Saya di pada utama akan humuran di hamuna pinanami doktor mati dia pehon hamima ulos waktu hoena ulos gade ulos holongmon tu hamuna alai so malabay kata ni akangon unang diwak kamuna helaon
tu akka nasusuman kamu apa kata kau di kamu alai dua kamu mon tu paradatan mau mangatu dia kamu nama sogot dua baik pilihan yang kahula-hulamu baik pilihan katulakta baik di doa kutamu bahwa kamu namon amang hela tu paradatan dan mau siap kami tak lebih aus matuang siap pula mangido komos kita daw aula dipakat masukot roh kamuna tupakat tujuh buta dahilan bahwa kamuna bolio bodogu helaon asal dibotoh helaon jabuni opungu do bapak nasa bulan alo dipakat jadi semua lima jauh atas yang kami helan bahwa kami mak ulos helaon tuhamuna madoa mau diare madah helamon masuk buka Mata tidak lagi, mata tak semadai. Dengan rahasia, dengan dijodoh, semoga kabar pada hari. Jalak kamu. Salam, ulola tata salam. Jadi ada panggilan ni utang kami, walau mulia itu kemarin tidak benda. Jadi kita pikirkan ya tu. Amang permusik kami atur musik. Yo
Alam dito ang ikagkapila na South Ina. Iwanan na to. Lagi ko may nawanay. Asa bahagia. Matanggamin ang jadi waktu mo. Bigay bagan si Mamona. Pas na tumanita niya yung kami sa Purnil Ata Oray Nanda. Lunga Azari masuk matul amali baru